Zwee einfach Ingredienten an eng delikat Zooss fir dem Alldag wärend enger Degustatioun ze entfléien. Fir d'éischt Scampien, frësch, fest, säfteg, mat engem präzisen a secke Gest geschnidden. D'Farce, eng Mëschung aus verschiddenen Aromaen, Zitronell, Curry, Knuewelek, Koriander, parfuméieren d'Preparatioun. Duerno den Deeg, natierlech hausgemaach, déi traditionell Mëschung vu Miel an Eegiel a schlussendlech d'Kombinatioun, wann wéi vun Zauberhand d'Farce am Häerz vum Deeg seng Plaz fënnt. An da geet et un d'Kachen, éier methodesch a leidenschaftlech assembléiert gëtt. Dat einfacht Rezept vun engem raffinéierte Plat, deen een fir d'Zäit vum Iessen op e gemittleche Spadséiergang duerch d'Stroosse vu Bangkok mathëlt.